Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mainan mobil Jeep Hummer. Wah, keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Wadidaw, wadidaw. Lihat, di sini juga banyak sekali mainan ya. Ada kereta Thomas, ada tank tempur, ada juga mobil off-road. Nanti semua mainan itu kita kumpulkan ke wadah ini ya. Mantap. Ayo kita mulai kumpulkan satu persatu, teman. Kita mulai dari yang ini. Di sini ada mobil dump truck. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil bus telolet. Keren. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mobil off-road. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada kereta api. Atau kereta uap. Wih, keren. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil pengangkut sampah. Mantul. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil bus sekolah. Widih, keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada tank baja atau tank tempur. Wih, keren. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mobil molen. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil dump truck. Keren. Masukin ke wadah ya. Kita lanjut yang ini. Di sini ada mobil es krim. Get away from the ice cream guy. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil tangki. Wadidaw, keren. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada kereta Thomas. Mantul. Taruh sini. Ambil yang ini.
Di sini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil derek. Woi, Pak. Keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil pengangkut beko. Mantap. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Ambil yang ini. Di sini ada truk towing. Mantul. Taruh sini ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil pengangkut kuda. Wah, keren. Masukin ke wadah. Lihat, semua mainan sudah terkumpul ke dalam wadah ya. Kita lanjut besok lagi, teman. Dadah.